Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, yián de asé Indiattú ze manúic ín Indiar buçe lot faiyóre baade, Indiar neviye lot fai baade, buçorre repairing goríyore baade de asé wapes théli diyé. Tóile manúic ín Bangladecór doijjattú 1700 kilomithar dure, 1100 mail dure. Tóile Bangladecór territoryttú eddur dure. Tóile Bangladecór loiyóre de asé hotá hoiyén hoór. Toi yá ki neviye thaniyóre aní dedde náki ene buçoré repairing gorí théli diyé de, yián hoi no fari. Tóile ehón, tóile Bangladecór loiyóre Indiar foreign ministryttú hotá hoiyén hoór. Tóile yiánor zoriya Bangladece de asé manúic ín gosíbo en hoór. Bangladecór foreign minister aijjó United States Americar mazé. Yar baade yó íba iye de asé foreign ministryttú tará confirm goijjé de ki manúic ín de asé Rohingya hísafe Koksbazarottú giyé de hísafe tará de asé accept goríbo, tará de asé ínoré loibó en hoiyé. "We have no obligation to take them" en hoiyé, said Mumin. Tóile Mumine de asé yián hoiyé, uá hoóde ítara loibó en hoiyé. Tóile yar baade manúic ínoré ehón Bangladecóttu aiccé, Bangladecór Koksbazarottú aiccé, tóile Koksbazaror mazé de asé manúic ínoré wapes diya zaibo en hoiyé. Tóile óito fare nevi diyóre, thaniyóre Bangladecór territoryr bútore golai der, tóile kintu Bangladece de asé loibolla yiánor mazé razi óiye de endilla dahá zar. Tóile Rohingya ókkol doriyat mori zaibói goi, masór adar boni zaibói goi, Rohingya ókkole hotá no fúne, ítara de asé buçor mazé nizor fuzzi en tuli de. Tóile mori zaibói goi de basibó yián no sar, háli buçot tuli der. Tóile India faile doriyat théli der, Bangladece faile, Bangladece bout bálai gorer. Tóile Bormaye faile dóri ziyól marer, Thailande faile ziyól golai erer, Malaysiat faile ziyól golai erer. Endilla hálot eriya Rohingya ókkolor. Tóile Bormar de asé committee representative Pesullo Do. Tóile Bormar parliamentor de asé all partyr de asé parliament member ókkolor de asé ziba committee military ókkolore illegal hoódde, tóile tará nizore nize de asé legal diyóre de asé Bormar mazé parliamentor mazé boi roiyé de ze loddo ókkol asé, ukil, de asé parliament member ókkol, tarár torfóttu ziba niki alomi de asé representative banaiyé, Doctor Sasa hoódde ibáye aijjar interview mazé hoódde ki, añí de asé wada loiyí de Bormar junta ókkol, military ókkolore de asé saza dibolla, ar de asé Bormar mazé sóiyi pure democracy, true democracy aibolla, public mandate faiyé de manúic ókkolore ki hókumot bañdí faribólla, yiánolla bóli añí fura ham gorí zair. Tóile ze USA, United Nation or mazé de asé añí represent gorír, Bormar de asé Pesullo Dore. Committee representative Pesullo Dor de asé, committee ttu añáre zendilla zimmadari diyé, endilla añí zimmadarire adai gorír. Tóile Bormar military ókkolore de asé, ze tará power take over goijjé, ítarare ki hoiyé, military junta accountability, accountable mani tarare hámaka de asé juabdehi, insáf, yián de asé hámaka taráttu faa foribó. Óilde protest goróiya, sanabiya goróiya, tóile ibáre direct guli mari mari felaiyé. Tóile Al Jazeera News yó publish goijjé, The Guardian yó de asé news yián publish goijjé. Tóile ki hoór, Myanmar security force have, tóile ítara protester ókkolore bid to prevent appointed of the military government from gathering, media reports one woman was shot and killed after the country on United Nations envoy urged the world body to use. Tóile decór UN or mazé nizor decór nomaindaye duniyaire military uore action loito hoi baade yó de asé Bormar military ókkole de asé am public, general public or uore ze niki guli mariyóre shot dead gorér, tóile yián ekkán dhoóñr hosúri, yián de asé innocent maincór uore, am public or uore endilla guli mariyóre maron, yián de asé kanuni hélaf, yiánor uore action lon beci zorurot. Tóile Al Jazeera News ottu news yiánore publish goijjé. Tóile aijjar ziyán news eriya, ziba UN or mazé ambassador Bormar, U Kyaw Min Tun hoódde ite dase gotá hailla ite dase speech dibar cót hoiyé de, añí age NLD re lead goittám, Daw Aung San Suu Kyi, U Min or NLD re lead goittám, ehón Bormar public ore lead gorir. En hoiyóre ziba speech diyé, zibare international community accept goijjé, tóile ibar dase aijja Bormar military council ottu, administration council ottu, tóile itare cancel goijjé, remove goijjé, tara statement nelaiyé. Tóile cancel goillé yó international community yíanore no manibo, military ókkole ziyán remove goijjé hoilé yíanore dase UN e no manibo. Tóile Bormar dase military ókkolor council ottu itar uore elzam lagaiyé, 27 February aijja dase abusing ambassador buli hoiyóre, tare dase elzam lagaiyóre, tare dase tar ziyán fot asé, tar dase foreign ministry r ziyán ekkán tar tokka asé, yíanore tara dase military ttu cancel goijjé en hoór. Tóile military cancel goillé no óibo, ite UN or mazé represent goribo, ite all Bormar public ókkolore represent goribo, tóile Bormar hono nomaindare UN e accept no goribo. Military ókkolor hono nomainda ókkolore accept no goribo. Tóile itare dase remove goijjé en hoór military ttu aijja 27 February r mazé.